כ'וויל סתם געבן א quick video, כ'האב שוין נישט געמאכט די לעצטע פאר טעג videos ווייל ווען איך ווער busy קען איך נישט מאכן videos, but מיר זענען נאך אלץ אין די זעלבע טרענד, דאס איז די top, דאס איז די green איז די bottom, ווילאנג מען ברעכט נישט דורך אדער ארויף אדער אראפ איז נישט דא קיין נייעס. So אונז האלטן יעצט, אונז האבן געלאפן א גאנצע צייט מער אויף די bottom פון די line, so אונז האבן דורכגעבראכן אפאר מאל ווייל ס'איז געווען fake outs, איינס, צוויי, ס'ווייזט אויף שטארקייט but געווענליך נאך אפאר מאל טרייען, כ'האב א feeling ס'גייט ווייטער אראפגיין, מ'גייט צוריקגיין צו די old term trend און ווייטער אראפגיין. מענטשן האלטן מיך אין איין פרעגן ווען איז א גוטע צייט צו אינוועסטן, ווען פאר long term investors, ווען איז א גוטע צייט אריינצולייגן, so ס'דא צוויי מאל וואס מ'לייגט אריין, אדער ווען די market גייט ארויף, ווייל איך ווייס זיכער ס'גייט ארויפגיין העכער, אדער ווען ס'איז אזוי נידריג אז ס'קען נישט גיין נידריגער. יעצט איז נישט א גוטע צייט, פארוואס? ווייל ס'קען זיין אז ס'גייט דורכברעכן אויף אראפ און ס'גייט אראפפארן ביז די 20,000 range, אדער אויב ס'ברעכט ארויף דאס, גייט עס ארויפפארן העכער, so איינמאל ס'ברעכט איז א גוטע צייט, איי קענסטו דאס איז אסאך נידריגער ווייל דאס איז נישט זיכער, דא ביסטו זיכער ס'גייט ארויפגיין, אדער ווען ס'ברעכט אויף אראפ און ס'קומט אן צו א low, צו איינע פון די keys, צו 20 צו 30, דעמאלט מאכט sense צו אינוועסטן. Enjoy א פרייליכן.